Y pues, tirando todo el aceite, Alex. Mira nomás, todo el despapalle que vamos haciendo, Alex. Wake up, Alex. Ya, párate a peinar. Versículo 28. No, este árbol casi no nos va a dar sombra. Mira para allá. Mira. Si te traes el paraguas si quieres. Ese ruidito. Ah, ok. Dije, no es el compresor. Pero nomás la empujamos un poquito más. Como que lo doblamos y ya se le quitó. ¿Ven? ¡Oh my God! ¡Wow! Ahí está. Para trabajar un poquito más a gusto. La punta yo lo traigo, la punta de la manguera. Si quieres haz los botes para allá, mira. Ah, pues mira por aquí, Alex. Ahí está. Es un cuarto acá por un lado, pero es 5/16 arriba. Ok, aquí tenemos esta manguerita. Está cortita para estos casos y así no bajar la otra manguera grande, ¿verdad, Alex? Este muchacho me llena de orgullo. Ahí va. Porque la otra yo sí la puedo quitar, pero esa no. Hombre. Muy raro, Alex. Mi corazón es tan feliz. Mira, Alex. También vamos a quitar estas. Este es de un cuarto. Se lo quitas nomás uno. Lo guardas y mira, fíjate lo que hace es esta. Ahí está, ¿ves? Esto entra hacia arriba primero, la pones, te olvidas de abajo. Entra hacia arriba y luego hacia abajo. Ya nomás buscas el agujerito para ponerle ahí el ¿sí? Así que, a ver, dale. Ándale, hacia arriba. Y luego hacia abajo. Y ya nomás buscas el agujerito aquí. ¿Está bien? Mira, ahí está. 48. Ok, Alex me preguntaba de cuántas toneladas es esta máquina. Y le digo que con el número de modelo me doy cuenta. Y este trae RA14. 14 son los Sears. 48 son los BTUs. 48,000 BTUs. Una tonelada son 12,000 BTUs. Así que 12 y 12, 24. Más 12, 36. Más 12, 48. 4 toneladas es la máquina. Si ves una máquina que es de 36, que dice en vez de 48, dice 36, 3 toneladas. Y si dice 42, ándale, 3.5 toneladas. Así que no sé si le pusieron R22. Ok, pues guíate por 4 días entonces. Ahí está, Alex. Sí, aquí es donde vamos a cambiar el compresor que vinimos ayer. La recuperadora. Mi banquito. No sé si...
I don't mind. Okay, thank you. How do you feel the air conditioning yesterday? Great. Really? No, yesterday it took a long time for it to kick in, Uh-huh. but it once it did, you can still feel it's real cold. Nice. Awesome. Los gauchos. Oh. Acá están, acá están. Nada, Alex. No, sí, Alex. Me llevo un paso adelante. No me parece que este chico sea muy listo. ¿Qué vas a comprar otro de esos? Sí, vamos a comprar ahorita que vayamos a por el compresor. Me acuerdo de traerme uno. ¿Está bien? Sí. No, ¿qué hacen? Qué buena pregunta. Eso saca la humedad del sistema. Él se queda con esa humedad. Estoy agarrando señal, carnal. Estoy agarrando señal, carnal. Ya no está pasando gas, yo creo. No, ya no está pasando nada. Vamos a apagar la máquina. ¿Ya me la conectaste la recuperadora? Pero ahí yo la conecté ayer, la pressure wash. Ah, sí, pero esa como no cabe. ¿No cabe ahorita esta? No, no se va todo. ¿Y ya la prendiste o no? Sí. ¿Y no prende? Ah, esta. Entonces, no. Ahí está. Sí, está buena. Abdiel, cliente. Ariel. Hey, Ariel. Un minuto sin mí ya me extraña. Está guardando el gas. Alex, voy a necesitar la manguera con agua, pero no le abras tanto para que le enfríes ese tanque porque se va a poner bien caliente. Ponte acá en la sombra, Alex. Acá. Ahí está. Ah, está bien, está bien. Alejarlo del calor, el cincho ese. Ahí 101. Mira, si lo mueves a veces, si lo mueves por dentro, el refrigerante se enfría. Y mira, y de volada bajó por 93. 85, ahí va bien rápido. Pobre mata. Se me está acabando mi acetileno. Ah. Ya le hicimos. Ahorita vamos a comprar acetileno, Alex. ¿Dónde está la esa? Aquí está. Ahí está, ya se... Eres el mejor, Alex. You are the best. O sea, sí. Dice Alex que sí está pesado. Dale, Alex. Jesús. Es que quiere ser humilde. Sí, quiere ser humilde. Sí, por eso. Sí, sí, ya sé. La humildad primero, Alex. Siempre. Pero hay una cosa, Alex. Que tú no puedes decir que eres humilde. ¿Me entiendes? Tú no puedes decir yo soy humilde.
Porque ahí ya no está siendo humilde, ¿verdad? Las otras personas tienen que ver que tú eres humilde. Las otras personas deben dar esa opinión acerca de ti. Aguas, con el dedo. Vámonos. Vamos por el compresor. Mira. Y pues... tirando todo el aceite, Alex. Mira nomás. Todo el despapalle que vamos haciendo, Alex. Deja que se tire ahí todo para afuera. Vomitó. Mira. Vámonos, Alex. Ni modo. ¿Qué se puede hacer? Ya se hizo. Todo por no amarrarlo, Alex. Hay un Sancho, tú. ¿Un Sancho? ¿Cómo se llama? Ah, no sé. Un Sancho. No hables de ese ahorita, Alex. Ay, salsa. ¿Está picosa o qué? Está bien rica la salsa. ¿Ah? Ya. Está rica. Gracias, ga. Oh, wow. Sí, gracias, ga. Es todo, sí, gracias. Aquí están las tortillas, Alex. Bueno, pero pues, vamos, hacemos la oración. ¿Haces la oración tú? Ya fuimos por acetileno. Aquí está el compresor. Puedo poner. Para poderle ponerlos. Ahí está. Mira. Vamos a limpiar ahí para sacarle toda esa tierrilla. La tierra no vaya a entrarle al tubo, ¿eh? ¿Qué tubo? A los tubos esos. Oye, se te va a salir el pescado que te comiste ahorita. Sí, ya salte. Déjame ponerle esto. ¿Quién se ve? Pero Jehová sí lo ve. Pues es que le pongo los tornillos al último para esto, mira. Ahorita vas a ver. A ver. Lo pongo más para acá. Y el compresor lo dejo que empuje poquito hacia allá. ¿Entiendes? Sí. Dejo que empuje poquito y ahorita le pongo el calor y ella solita va a entrar. Ahí está. Y esta la aviento para acá poquito. Y ahí ahorita ella solita va a entrar también. Le pongo el calor acá, Alex. Cuando vaya a soldar, Alex, le tengo que poner el calor aquí. Pero ahorita quiero que se derrita la soldadura que ella tiene para que entre. Haz de cuenta que salió de fábrica, Alex. Para hacer la vacía. Para hacer vacío. Se evapora bien rápido. Yo una vez toqué, Alex. Ahí, con la mano así. Acababan de soldar. Andaba en un ático. Y el señor acababa de terminar de soldar. Y me dice, Jesús, ¿ves por esto? Me levanté en el ático y toco el tubo. ¿Con qué mano? Y no sé, no me acuerdo si con esta o en esta, yo no me acuerdo. Pero me salió una bolota aquí, una bola. En ese ratito me llevaron al hospital. Yo creo que acababa de apagar las torchas, el señor no tenía ni unos 10 segundos de que las había apagado. Sí, como si estas cosas pasaran. Esto es pura mierda.
Bueno, Alex, ¿te trae la vacuum? O sea, la limpia o... No, la vacuum es la que conecto en los gauges. Y cuéntamela. Ok, estos tornillos ya traen el fierrito del medio, así que se los quitamos. El filtro deshidratador, Alex, tiene un lado para dónde va. El Freon viene por aquí y va para allá. ¿Está bien? Así que ahí está la flechita. No creo. Vámonos. Ahora sí viene lo chido. El compresor se escucha bonito, serenito. Hoy nomás irá. Pues quién vendría a arreglarla. Una chulada. Una chulada el que está aquí, mira. You serious? Mi parte favorita, Alex. A la hora que pagan. Es mi parte favorita. Esta parte de mi vida. Esta pequeña parte. Se llama felicidad.